retrouve pour une nouvelle vidéo. En fait, j'ai embauché une décoratrice et elle m'a décoré ma maison. Toc. Ah, quelqu'un sonne à la porte. On va toquer la porte. Bonjour. Oui, j'ai commandé quelque chose sur Amazon. Il y a besoin d'une signature? Non. Non? Ok. Bah, faites-moi de la trad, s'il vous plaît. Je n'ai pas commandé de pins. Ah, voilà. Vous êtes sûrement trompé. Ouais, j'ai commandé cette voiture, ces rollers et un jouet. Voilà. Vous voulez venir un peu chez moi? Bien sûr. Merci. Allez, venez, Annelle. Et oui, c'est mon petit frère, le facteur. Oui, et c'était moi. Et du coup, on continue le room tour avec Queen. Oh, elle m'a manqué, hein. Ça fait depuis longtemps que je ne l'ai pas vue. Voilà. Elle est tellement belle. Tellement belle. Voilà. Tellement très belle. Du coup, ici, c'est la cuisine. Ici, c'est le salon. Ici, c'est la petite salle à manger. Moi, je veux remettre mon skin normal. Vous me le notez dans... C'est moi qui lui a fait. Ouais. La petite baignoire. Notez la tenue que ma soeur elle m'a fait. Et les lits. Voilà. Je fais un glitch. J'ai oublié de le montrer. Je l'ai pas totalement terminé, mais je suis en train d'économiser. C'est une chambre pour mon enfant. Enfin, mon futur enfant, parce que je ne l'ai pas toujours. Il est bien, hein, pour l'instant, la chambre. Je peux peut-être le partager avec mon kitsune. Et moi, je pourrais vivre en haut. Ouais, tu pourrais vivre avec mon enfant. Anna, regarde ce que j'ai fait. What? Bah, téléporte-toi à moi si ça bug. Non. Ah non, ça bug pas. Voilà ma petite maison. Du coup, on va aller tester les outils qu'il a achetés sur le champ. Tu viens, Nel? J'arrive. Et en même temps, je vous montre son skin. Celui-là, là. Ah. Voilà le skin à mon frère. Franchement, personnellement, moi j'aime bien. Dites-le moi dans les commentaires, vous en pensez quoi, mais moi je trouve que ça fait stylé. Ok, on y va d'or, on va tester. Est-ce que je peux avoir une voiture? Attends, mais mets-toi en bébé. Ok. Maman. J'ai faim. Manger, manger. Est-ce que maman elle préfère? Voilà, Faim. le fly. Franchement, il est bien. Vraiment bien. Maintenant, on met ride. Ce que j'aime bien dans le kitsune, c'est qu'il va plus vite que les autres en ride. Ouais, il va plus vite. Ok. Du coup, maintenant, on teste les rollers. On va faire un tour de terrain. On la dépasse. Attends, je vais prendre la poussette double, comme ça t'es dedans. Pousse. Maman, ça va. Franchement, c'est bien. Maintenant, c'est la voiture. Moi, j'ai l'habitude et tout ça avec tout ça parce que je les avais sur mon autre compte. Anna, je suis dans la poussette encore. Oui, je sais. Elle sait pas rouler des voitures. Imagine. C'est que je peux te déposer, Anna. Attends. Elle sait pas rouler. T'as passé ton permis de conduire où? Aïe. Accident. Attends, Anna, passe-moi une mini voiture. Ok, attends. Fais-moi une trad. Pas la rose, une autre, la rouge, la noire.
Et je vous montre les trois trucs Non. que j'ai gagnés. Ouais, voilà. Il va les faire grandir jusqu'à full grande. Et le quatrième? Là. Ah, voilà. Et il va faire un néon au chocolat J'ai Labrador. utilisé la trace en fait. Purée. On va faire une course. On va voir celle qui gagne. Logiquement la mienne. Oh non, tu rêves. C'est le meilleur pilotage que toi. Ou pas. Attends, mais... Mon kitsune va même porter chance. Ok, du coup, mets-toi à la case départ. Allez, ici. Ah, petite voiture. Vroom, vroom, vroom. 1, 2, 3. Oh. Il est où, Adèle? Allez, on doit aller chez moi. J'ai déjà... C'est où chez toi? Coucou. Je suis chez moi. C'est où chez toi? Coucou. Je te vois pas. C'est où chez toi? J'essaie de te trouver avec ma bignole. Attends, je me téléporte à toi. Nope. Je vais te chercher. C'est le cache-cache de voiture. Allez, cache-toi avec une voiture. Genre, on fait un cache-cache de voiture. Ok, mais on n'a pas le droit de se téléporter. Hein. Ok. Attends, je me cache. Ok. Je me cache ici. Non, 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 non. Dans une maison? Non, c'est moi qui... D'abord que je me cache, après c'est toi. Bah oui, du coup, c'est pour ça que j'y vais dans une maison. Ok. Je vais Je dans... compte juste à 13. Bah vas-y. Tu me dis quand c'est bon, en fait. Tu rêves. Elle m'a vu. Ah bah du coup, on retrouve une autre cachette. Alors laisse-moi 13 secondes. Moi, je vais prendre un bébé parce que ça prend moins de place. La voiture, elle est plus petite. Du coup, c'est mieux. Je vais sortir Kitsune. Et... C'est bon. Ok, il s'est caché. C'est prêt? Oui. Ok. C'est bon, je sors. Maintenant, je dois te chercher avec ma voiture. Bonne chance. Je vais venir cacher. Mon kitsune, il est tellement gros. J'ai l'impression qu'il va plus vite quand t'es un bébé. Je te vois passer. Ouh, ouh, ouh. Tu n'es pas derrière. Non. Comment tu me vois passer? Moi, je te vois pas. Moi je te vois. Ah, t'es peut-être... Moi. T'es où? T'es où? Mais t'es où? Devant moi. Elle est devant moi. Attends, j'en ai plein. Oh. Ah, Nelly, il est là. C'est où? T'es là. Oula. Ah! Oula. Mais comment dire là? Oula. Mais t'es pas en haut. Je vais prendre Kitsune. Mais t'es où? Mais t'es où? Mais il est où? Les abonnés, dites-moi si vous le voyez quelque part, mais... Vas-y, Annelle, passe-moi un indice. Annelle. Arbre. Quoi? Arbre. Oui, ça j'ai compris. Arbre. Tada. Tada. Il est où? Mais tu me vois pas? Mais qu'est-ce que... Je t'ai vu passer. Mais t'es où? Purée, mais j'ai pas vu. Mais t'es où? Purée.
c'est le meilleur que j'ai. Vas-y, lingot charte. Il y a là. Où? Attends, montre-moi sur ton pad. J'étais T'étais là? Et toi, tu me dis depuis avant que je... Eh purée, il me dit depuis avant qu'il est là. Oh, les mauvais joueurs. Rejoins-moi. Oh, le mauvais joueur. Bon, maintenant, c'est moi qui dois trouver. Allez, je vais dans une maison. Ok, bah, t'es caché dans une maison là? Ouais. Moi, je compte. Je compte juste à 13. Ah, Non, non, moi je t'ai pas compté. juste avant. Non, Tu me dis quand t'es caché. ouais. Caché ou pas, j'arrive. Non! Je rigole. Je vais te trouver. Anna, mais t'as pas le droit de sortir au l'autre là. T'as pas le droit d'aller dans la maison, tu peux pas aller au dehors, voilà. T'as le droit d'aller où il y a les maisons. Où il y a les maisons, tu as le droit. Ouh. Oh, j'ai un meilleur cachette au monde. Ok, allez. Attends, ça a bugué. Attends, encore presque. Voilà. T'as pas le droit d'aller dans les maisons. Ouais, t'inquiète. Oh, c'est la meilleure cachette au monde. Et même moi, je me vois pas. Annelle, t'es où? Moi, je regarde sur le téléphone à Annelle. Oh, purée, il est tout près. Ah, je voyais passer les abonnés. Je vois passer. Non, je rigole, je t'ai même pas vu passer en vrai. Ah, il t'est passé juste devant. Non. T'es où là, la maison orange? Non, je suis pas dans la maison. Je suis près de la maison noire. Qui est à côté de la maison orange. Je suis juste en face de la maison noire. Tu sais que je te vois. Non. Tu me vois pas? Montre. Montre que tu me vois. Allez, bah c'est la fin de cette vidéo les abonnés. Allez, salut!